waktunya tonton ya guys. Jangan lupa di subscribe ya. Subscribe guys. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Dimas Ari Official. Kenapa saya bukan Mas Ari? Karena Mas Ari tidak bisa, sedang berhalangan guys. Dia sedang keluar kota, jadi saya mewakili Mas Ari di channelnya. Karena permintaan dia juga guys. Karena ini untuk edisi kali ini kita mau edisi kembali dan saya tidak sendiri, ditemani oleh saudara Ferry Lancip sekaligus narasumber yang tahu tentang silsilah rumah angker ini guys. Katanya sih udah belasan tahun atau puluhan tahun ya, Bang Ferry, kalau bisa dijelaskan? 11 tahun lah. Oh 11 tahun, berarti lama juga ya? Atas tempat kadang-kadang yang aneh gitu. Ada penampakan gitu yang lebih sering itu suara apa? Lebih ke wujud? Wujud gitu. Pocong, kayak kuntilanak gitu. Oh poci ya. Ngeri juga berarti ya. Sering mengganggu tuh? Sering itu kadang-kadang orang lewat kadang digangguin. Jadi guys, kita tadi sudah dapat menjawab jawaban dari saudara Lancip sekaligus narasumber. Katanya 12-an tahun banyak penampakan seperti saya nyebutnya nggak mau itu ya, poci, lepet lah gitu kalau bahasa ininya. Karena saya ngeri juga ngalamin kayak gitu. Dan kebetulan ada teman saya juga nih, kru juga yang pengen coba uji nyali guys gitu kan. Katanya sih dia penasaran juga nih, pengen ya dibilang pengen lihat juga tapi takut, tapi dia penasaran guys. Bagi yang penasaran dan pengen tahu siapa orangnya, ikuti terus. Ya guys, nggak usah lama-lama lagi, kita langsung saja panggil saudara kita, yaitu saudara Bung Dinai. Ayo langsung. Gimana Bung Dinai, sehat? Gimana untuk mau nanti nyari ini, udah persiapan mental fisik sudah siap ya? Siap. Big kuat-kuatin. Nanti kan dikasih arahan juga, dikasih penerangan. Nanti kalau memang tidak kuat atau ada melihat penampakan atau suara, nanti bisa dijelaskan ya. Misalnya saya melihat ini atau gimana gitu kan, atau kalau memang udah nggak kuat banget bisa ramen kenalan. Nanti kan saya dari jauh tuh mantau, nanti saya bisa langsung lokasi. Saya juga nggak terlalu jauh banget ya, mungkin sekitar 100 meter lah gitu kan, karena yang saya tahu juga dari Bang Ferry katanya memang angker banget ini gitu ya. Untuk menjaga keamanan, kalau jauh takutnya jadi kenapa gitu kan. Terus guys, buat yang penasaran gimana uji nyali saudara Dina ini, apakah banyak penampakan yang serem atau gimana guys? Ini saudara Dina udah tahu ya, nanti saya kasih penerangan. Biasanya kan lilin kayak di uji nyali lain, ini kita bukan lilin nih, kita jenis kayak lampu penerangan. Ini lebih terang daripada lilin dan simpan juga di belakang, jadi ini tinggal dimasukin aja. Lalu kita kan yang terang ya, jadi boleh jalan tapi nggak boleh keluar batas yang dari ini lah, dari tampak kamera ya, takutnya nggak kelihatan, takutnya saudara dia kenapa-napa kan nggak kelihatan dari kita yang mantap ya. Jadi kita sini aja boleh dan melewati batas ini, masuk sini juga boleh nih ya. Nanti kalau ada apa-apa boleh dijelaskan saja. Oke, buat penerangannya. Oke, itu aja. Oh, cukup jelas ya, mungkin. Oke, kita tinggal ya guys.
Pelan-pelan tidak ganggu. Mas, udah wajar. Mas, kenapa saya? Mas, keluar mas. Saya udah kuat. Mas, buat mas. Buat mas. Ini diganggu Pak. Oh, ada apa? Melihat atau cuma suara? Suara Di mana dulu di dua kamar ini mas. Oh, di sini, di sini. Sama di sini juga Ya, ya. ini kayak ada yang nyambung. Oh, ada yang nyambung. Ya. Oh. Kayak kemarin kayu pada jatuh. Ya. Jadi kayak semacam kayak kuntilanak atau tidak terbukti. Tapi nggak kayak nyelek itu nggak materi kamu Enggak. Cuma sama kayak gitu. dia cuma jatuh-jatuhin barang-barang. Kayak enggak. Jadi mas. Ini rasanya nih mas. Kayaknya kita udahin dulu ya. Kita mau manggil narasumber kita dulu nih ke saudara Ferry Lancip. Dia masih dalam perjalanan guys. Kita udahin aja dulu ya. Kayaknya saya juga nggak kuat juga nih ya. Maksudnya saya juga merinding juga guys. Karena saya juga nggak bisa apa-apa ini. Coba ngeri juga lihat saudara Dinda seperti ini. Udahin aja dulu videonya ya guys ya. Tetap terus saksikan videonya di Dimas Ari Official. Untuk